Kangkito ka hupak ngolu dedin amolo yegola ento kala hupak BFC, melogon noke BFC arung ronamem hupak ngolu kangato ka arung aralo. Ome kídíng ao kídíng takame. Dedin amongem engo tokala hupak. Aru kangkimane kangato ka Pasighat bedang lo kadung. Him kane kayar dung idokom kangkimane. Kayana kídíng arung elu 60, 30, 30, 30, 60. Ido ti ido rutung arangem kangkilajuk. Kangkatok. Obe. Hupak ngolu arung melogon noke arung eling aru ronamem hupak kadung kangkitoka. Bulu gairu ye kamana na. Sin ye kali do ko belo rake. Katoka, bonying kídíng he. Holo iko holo ge ilang holo yelam ke balok. Ome kídíng, ao kídíng kom api leko ye. Mole molo lok duna kídíng em katopena. Abu ane kayana kídíng delokke ngok channel lok kayana kídíng him kangkitoka. Bulu, dolu dolu lokke. Ye bohoi lekena. Hupak ngolu Kekar Monying. Kekar Monying, melogon noke British em mimak imin ceko jegala hupak amolo ngolu pedungku. Hupak dulo, duno dangno hilangkula. Umnam, umle kekadungku kangkitoka bulu. Abu kídínge, donam tinamem arda ibitula. 52 check के वो कौन सी मीडिया में हम लोग को कर दिया? 52 चेक। दे इमा है, केस ये लगाओ, दे, दे मोको ये कोई। मोको ये को। नहीं ना। Three. Pakato ngolu Kekar Monying lo yedung. Ngolu Kekar Monying holokke. Ngolu Koreng. Koreng ngolu ai ekum asi kunam legape holokke. 20 kilometer ka kumang. Anin dungku. Deng legape ngolu ngok followers kídíng, viewers kídíng, kayana ekum lok ngok subscriber kídíng katoka. Ngolu hupak eling arugam katoku, Pasighat lo duno sitoku. Hupak Kekar Monying, melokan noke British em mimak ikolo. Kangkitoka hupak. Ngolu tangno sedingku. Disposal dorkar mang nonya ai. Ngolu botol em mepak duto ai. Nani kenna runge kade. Ai lo hupak botol rekuma, disposal rekuma, kangkitoka Siang district ngolu atoko ani ko ingun gadun. Botol em ira lo pepan chenam original gilas ika koi. Nolu kono andak del mingmo na. Borti tade huak borta gen tagi yang kena ke kangke. Kampo yang ke. Tola toku dapena. Donyi Polo abu hupak karik dungku kato, hupak anyim toka ngulu. Anyim toka takame. Kada. Airu. Bomirung Donyi Polo. Kada bomirung Donyi Polo. Aida, kayai. Bom. He, amin, amin, ani amin kene kom adungku. Bomirung Donyi Polo, bomirung Donyi Polo. Koreng ganggil takam alik kakui. Koreng ganggil alik kakui. Kabe amne.